Bienvenue à la belle histoire du soir. Préparez-vous à découvrir une aventure extraordinaire avec Oscar, le petit robot qui rêve de devenir un vrai jouet. Dans un coin oublié d'un immense dépôt d'objets cassés, au bord d'une colline de vieux grille-pains et de poupées sans bras, un petit robot rouillé ouvrait un œil clignotant. Il s'appelait Oscar. Oscar n'avait plus qu'une roue, un bras dévissé, et son antenne était toute tordue. Mais son cœur électronique, lui, battait toujours. Et chaque nuit, il rêvait d'être un vrai jouet. Pas un jouet cassé que l'on jette. Non, un jouet que l'on aime, un qu'on serre dans les bras, un qu'un enfant choisirait. Ce rêve, il le gardait précieusement dans son compartiment, à pile. Un matin, après une tempête qui renversa les montagnes de ferraille, Oscar se redressa tant bien que mal. C'est aujourd'hui je me répare. Et je deviens un vrai jouet. Mais il ne pouvait pas le faire seul. Il lui manquait une roue, un bras, une voix, et peut-être un peu de courage. Il partit alors à la recherche des autres objets, oubliés. Il roula, clop-clopa, jusqu'à un vieux parapluie cassé qui rêvait encore de s'ouvrir un jour. « Bonjour », dit Oscar point poché. « J'ai besoin d'aide. Et moi d'un vent joyeux. Alors, d'accord ?» Le parapluie donna un de ses rayons pour renforcer le bras d'Oscar Ponté. En échange, Oscar le redressa doucement et le parapluie se sentit à nouveau utile. Un petit déclic réchauffa leur cœur. Plus loin, dans une caisse pleine de jouets, à moitié mâchouillée, une poupée sans voix le regarda. « Tu veux parler, robot ? Moi, j'ai un haut-parleur, mais je n'ai plus d'oreilles pour écouter. » Oscar l'écouta longtemps. Elle lui raconta sa vie dans une chambre rose, les câlins du soir, les chansons. Puis, elle lui offrit sa voix. Oscar promit de parler pour deux. Dans une benne pleine de ressorts et de vieux réveils, un vieux coucou grinçait sans fin. « Tu cherches le temps, robot ? Il ne reste que moi ici. Tic-tac solitaire. » Oscar tendit son bras rafistolé. « J'ai besoin de ton ressort, pour rebondir encore, pour avancer. » Le coucou hocha. Il offrit son ressort en échange d'un dernier câlin. Oscar le fit sans hésiter. Petit à petit, Oscar devint plus droit, plus stable, plus lumineux. Mais il lui manquait encore quelque chose. Quelque chose qu'on ne trouve pas dans une benne à ordures, un cœur. Sous une bâche bleue, une veilleuse en forme d'étoile brillait encore faiblement. « Toi aussi, tu veux être aimé ?» demanda-t-elle doucement. « Oui », murmura Oscar Point. « Plus que tout. » L'étoile soupira. « Alors, prends ma lumière, mon cœur. Mais promets-moi de faire briller d'autres oubliés. » Oscar promit, et la lumière entra en lui. Une douce chaleur emplit ses circuits. Quand il revint au sommet de la colline, le soleil se levait. Il était réparé, tordu, peut-être, un peu rouillé encore, mais vivant, et surtout, prêt à aimer. Un camion de dons s'arrêta ce jour-là. Une fillette descendit. Ses yeux se posèrent sur Oscar. Lui, je le veux. Il est beau. Il a l'air gentil. Oscar sentit son cœur battre plus fort. Ce soir-là, il ne rêva pas. Il n'en avait plus besoin. Il était devenu ce qu'il avait toujours voulu être, un jouet aimé. Et voilà, les amis, Oscar a trouvé sa place et son amour. N'oubliez pas, même les objets les plus abîmés peuvent briller de mille feux. À demain pour une nouvelle belle histoire du soir.